esi yo bolimo kero umusena asirete mama gasi mama gasira kerasira mugatigara chintakana tugatigara lakini ntwagende ofani nayo mumuro monene mina njo mumuro monene mbalinga muri mina tore baba mumuro no moiseke ayibwe ko mumura no moiseke kera buri basira nko bori omongina no muri ne chae moko taraye ringa ne riri omwana aborete korunka riri muri rigarete muri rote ngantu intungi to korirorera nyo muswati oitaje tega atotebi na muchando kiore na mwana usirire ochietaga tunya abantu eriye yengima kurubu obonye ngima kayetunya yiga egachaga omuchone egaichura inchemba chiti bakaragento kibantebi kurwanko tebi omongina iga omongina kerari iguri yakobetire to kunyara kunyora ngankwenda kwari ngotunya abantu no muranye no yore bona anko yaya abana aba akakorera ngontebi na omwana omwana oyigobiri tikachunguse buyamanye ngani ngagoserete uri komuburo omwana nkaira na nkamuboriga tari mangana ese ya magosa naro tari mangana okogosa nankoro lakini igoso kinda gokorere no muntu bakochukwikereri omwana wa noburo mwacho moriere ya Obosongo Vibes Network kakachinga kichingia na indi tuomene na sembeo emiremo muangete ne yo gutara gusi mbaretera ari agenderete nebe ngoro ime ntuni gotugucha rero turibo basi mambi turibo getutu mambi ndabari nyamira bone gorombo getutu twarenge story nere twakorete igoro yo mumuro 27 years ye senior bachelor etamete no mwana mumura o 13 years kurwe kenyuro mwana itana kororekana umwaka yo mweri na rero twachire chiseme chiga chiabo basi age constituency ya Masike West aigango tebunga ne ward yo Mosike Chakubo bagaka namo muga Chakubo bagaka bari mumanyete orogare orogare mosora samuya mosora nsabo mosora mbona njenguruka mosora igo mosora kegusi tari mosora onde rogarabu asakuru orogare vocational training ne rabo orogare second ngikyandetira kaka isikao mugasuguru mururo nane bikoba byanoro tibyakamukire senge njeri kuba ebuse togweta kibuse ime every single day igoro twarenge buse rero turi buse nene kabisa paka kuminga kick lakini gaswika toyekore igo bari motegete gutogorera amaji na kubeke gari amaguta akimoto tigenchara kyagere mereme neme kongo na ni numero che bituru tokori na ne bitongo twachiro sana amaji gotime asaya omuchinoro re matema mochinorore matema story ere mane ringa omwana grade 4 na akaibire kurwe mechiase school on Monday mwana ya kaibwa paka bona taratoka omuntu moibete kamanyiri no mwana oyo igare nyaruka enene mato mwana ori grade 4 ne nyaruka enene yabana chintakana nyigwete baki ne irobo konguburuse bintakana ibyacha bumbire ko paka banyorero mwana nande bayibirwe bono no tutegete goika turategera turamanya ngaki nande enseje kaka yakongira abagusi ego mumanya mangana yo koni abana achakire egiagera igorekera twarenga ari nyabworoba the same story umwana ibire kurwe kenyoro rero twakira abo basi umwana agayibire kurwe kenyoro mambi ngoja tore seino umwana ibire kurwe kenyoro so there is a spirit yo koni abana abamura n'abanyaruka tokumanya se bayirete tokumanya se ba so we want to go there to karansana barabo to tegere to we story ngakiagenda tani kurwabu tumanye komeke conclusion amwancho morigereria to ikras somochie oyo igangina tageta to kwanire atwerese ngakiyaringe karibu ba ngakikuruko samali tangoro kunasikira bobiri mwana nene basirite kurudi tukolia Monday mwana nene gaimogete buyeke kwa nilio teto kwa nilio yake mwana nene gaimogete ke saa 12 kogende skuru tukolia lengiria Jumatatu mwana nene gaimukanga mwali nasieke mambi ali agende skuru ngamate yonya rero ke sports y'umwana one ateme koirana chinsa machiesa guchaka mwana nene ngachukuganya tachibucha ege chinsa sana neigo mwana tachibucha marago aba mwana tachibucha chikaika chinsa 12 ngateba tigangende ndora saba sani bayo mwana enda gochi ndore gusino baringe nere kanda ngabori musani oyo musani yagante bino umwana ebaigore twa matya saa 12 lakini musani undi naroro kabere baringe nere bagande yonye tisa chera itari oli musani yo kabere no arara mwabe
ngatiga bona abantu bakande yo kwandura ale uganye mambio uganye umwana na bara baisa gocha ngachikoboka mambi 12 nganda bakasa umusani uri mutangani ontetinga okwenda bakasa umwana uri ndo umusani okabere aitanwa akaraire ngachikwanda se umusani uri okabere nganyora mwana onetai ngamuboli mwana one nachitega igaganda yaye twarenga macheso mongino onde akamurangeri ngamuboli mongino ino mumanyete aganda ya mongino into mumanyete one garitu koria igoro chumaine ngachikoganya nando mwana akabura nari nachagete kurigi umwana one macheso ni garenge musura sports nganda baka musura sports ngachikoboli tugaita n'umwarimu omonene ororokere kirasi mwana akabura tugatira gochoro gare mwana akabura tukaenda baka esukuru ase omwana osoma tukabeka ripoti ororo n'abarimu tukang'ea gusachi mpaka police station Musare bono mwana nabatuburite goika mpaka rero rituko ria Aramisi. Mwana oyo gare class na Mwana nani gare grade 4. Grade 4 na kia kuruko marieta mwana nakuruku giroria mora ubiri ona kobora kurunka igana ndiri ya mwakire ripoti ase polisi baganda gerasi twakire obori kento bune kiana okoreka sinanga mwana asira ya mwana nera manene ikibono kigenderete ekiga kibona kingobole serikali tinda munyanki kegenderete mutwa muswati onga kiare kororeka nekero kubuli akororoka n'umong'ina lakini bono timu maiti abana na kyakoretaga confuse omwana ogo kiagera mbamanyaini paka akamwire basani bo mwana oyo grole bagontebinga mwana akoni biusiri gwetera ice cream ice yani maite turatweresa burunge ngaki muswati onga kia confuse ti omwana na yamuruseti bakagenda nere inkiamugurerete paka agacha kumubeke box yuko akagenda nere Ega skura so mwana osomoro gari abanafunzi bagirori ke bakogenda sports abandi ke bagochaka mbaro cyabangina babere batenene geita kyoro gari bana girori ke bakogenda gochiesa abu musura anda bangina bari bakababwati gochimusura sports na omongino yaumerete umwana one girori akamonoko ni biusiri ororo akamugorere ekeki ne ice cream bana kero musani oyo girori agotebi girori ngo imore nere akamatainga oyo nanti yane Iko abaswati bari batebetie omwana o ngoyo ne intune chanti chai iko baswati abo bari bantu bamanyikaine gai ya bane baukana mbanya kubarora keita mangane teri mago mona sa skuru ngi gotebera ba skuru nero negendrete kunya kurigari gibona tukurigi mubwate biche yo mwana ero lakini chingeti manyanya chikali chisimia abantu babagete na kirakire ona kurara andi bo musani gasa ya kayu mugakari Samaria tangoro ko irmai ona inji kero naruete sinarenge ali mo kungwa ko ngakire simka ko ndai no mwana ombolira ingumubona kiabona taraja nyomba ngomuboli abana barenge nabo abasani bae kwajire kwabolire kagonda ina na chiro so musani we bakurabera nere andai biria abo barorokana nabo abana mbaro bakobera nabo na barenge nabo barende ngumuboli boni nkwa mbakoiro nabono bwairire tigato tumukema mbakore twanda dorra sabasani abae no akarai togo ikato agoboli mwana wigakweresa rindi buna yari ono kurwago ali tojagete konya kubwa togo boli ndi ngayagenda togo bwata bwati togo taina umukungu na rolenge rogarogora balinge babere ona baroba kaenda sports kumba abana mbabaro babaroje wana andi bakoenda kumba omwana oyo oneno noye rafiki yae bakori kwerende bakoenda so barende so bumwaga mwana hapo bagotige ebitabu bakoenda muchezo wana abo muchezo na baroje kaini akamwana akabali nakwo akanda bakagura ekeki ngwete bakagura keki be bakali ona ka mukungu na rweje orenga wense mulende buna kamona gakweresa
Buna kaeresete gatebete na mukungu yamurangirete agumurangire na giro abuna wese michezo usuruka ase michezo ironje nanti yao iro lende ga abo bandi bali nabo bagumubona iro inanti yao kagoita na lende bagoteba bali lende bagumuboli inanti yao nandi abamuboli nanti yae igwete baganda bagikaransa ase gete chimoina iyo bagikaransa no mongino iyo abagero baji kumurangiri bagenda gosendoje baji kunywa amaji mukungu igago bataina ngoji more goitunga tebyanda umwalimu bano bali na bwete bakagenda oyibuna bamugose tokorokana nango bochari kubaswera agikaransa sare bana kamwana nkaroka ngurukuru babo mwabo gajito babo mwabo rende michesa na gakurwo gocha goje michesa alikaere sana nkaro cyo mukungu umugwate tokoboko bano ngacheti gakwane kuna umuntu naro gwate mwana w'esukuru twarengene bana batoborete igo bakabona twagwata bwatiri ninganti yaye ondetai lakini ndende ase serikali ngo basaba olinga goserete tagocha atebemo ekimo goserete mwakana kiagera tina amanya magosonga mukorerete bono na bonkumeti serikali onye gegwanje to bwatesi mwana na bara makoro abangi nabo gwate abamaro rekane torugarura umuntu omugeni tokerengere mu mwanya bantu umuntu omugeni na ichipa kurugari gaiga amanya ng'umwana uyu sobo n'urugari ruraiga achambugoria nyetari muntu mumanyita tikunyarikana kiaira igo goika omonto abo omomaete igo netoki ng'abaswati abado mbamaete omwana bono inche tinkomanya kiagera timbamanyeti igo bono ngikigenderete ase muntu onde ogari gokomenyokia enchera gete naki eki ntamanya ogakare kominyokia oinere ntamaeti ning'o eno takwena amagita kinyuri ikondi nare mukora ng'usana nene omochando orabuyeka orenga obori monto abunete neango yane bono timanya narai akare esio ya oboremo ng'aki yachagete esio ya oboremo kero omusena asirete mama agasira kero asira mugatigara chintakana tugatigara lakini ntwagenda ofani naye omomura omonene mina inche omomura omonene mbarenga muri mina tore omomura nomoiseke ayibweka omomura nomoiseke kera abo ibori basira orende tukaenda agasukuru getaga ofani notwabera lakini kero yaikera nkarora obogima bore mali tugasinyana lakini nkarora oyo atagete koira oborimo bwaito inche nkairana kanga mutai bono esiekeire sinaikeire tiga nsomere ka kero namutai nsomere ka kanga ngomutai bono egento ogokora onye twakanire tindi gosomera nka na inche tindi gochisiga aerigia ekosi oning'ire ase onye tokonyara otige egento gikamogecha goteba onye gokoenda ekosi togochi kiagera tosometi nkamotebia rende onye tinsometi riria tiga nkore ebinto biane birankonya karua rende nkachaka nkarigia ebinto igo ngakora akagasi iga mchengo nkoenchokana na nkanyora obobesa nkagora ebinto bia nyomba igo baira ebinto bionsi rende buna nachaka obogima kumbe mbatagete barore igo rende mosiko ominto nere nkamotebia karua aria ase arenge ngatena oboremo kiboro chibesa chiaito nkoria are inki kiagera atacha chitumia mwaka na esukuru rende buna achaka koenda esukuru ogenda oseriwa nabori inki omochando chibesa naseriwa nabori kero nkobori yareteire isio bono kero yaikera nareta omokungu mbatagete kumbe mbatagete bagonteirie miaka yago tiraba okoreta mokungu rende inche nkabakania nkabatebia nabo nesiaikeire inche
esina konyontara leta mukungu ni mfaite tia sikete baka nkalema ngabeke bituma ngachakuragira bona kero narona na letire family ngabate mente moraba usomo era bebere usoma ko bebere nemenen mongo yom ebebere usugumero bogima asande go kunya gosomeri umwana ominto bona kero nakora igo ulitachi wanje ikarete isida bona bagatogobekere kafyu no lecho istwango chimoinari kero nari mecho ngatumo turugoronsa na natu nkabeke echo kurwa bono bagachaka ombwata Ukubwata. Ucheche. Bakongira che bona kere kenyoro kimuka bakobori onye gakoboria kene kia ingi moteri komoera ingo baboria onye gagosomia omwana oyo agoteba tigatwande skuru tokonyona nide skuru fees yonse tiari nimbwata amagoso kibagenda amaene bakanyona skuru fees yaitei tari gwakana kuru form 1 eden netigarite gocha bona rinate abone siekere onye tari onye aru migonde yonse nenje ngoreki ikabe sida bona abo tugacha kuminyukana lakini mwiso ya mangana ina jetaka kore bona ngonya goikerere gose mangana banka twanya kuiranira lakini nje ngukirande bandama na ombigo nakira nabatei isawe ni kimogora kora nje nonde wiga bara batena ngokorera ndi gento bona igente gitima yana kie kibangore Iyo ngora gotishia bali ngora. Ngora kwana ba bona timanye inere isio anye ginka bagosera dembago jabante ine ninje kubwa go jando mwa Abana bali ngokota. Abana bali babe Uyu sire tena ramona. Mangana tena mako. Mama komwari Wana yukwani kwanguru kiko mnisomo. Bona barabutiga onye ginka bagosera tonye nabo barabutiga baje bante amagosa asibari kero bante birimbaga ni kibatagite bantika Kwana ko umugambi no kwamba mangana iyo asina je buri muse kenyoro use rekaname barasa bakwanire ngani nabo bamutebe bete nana gigwikira bono tubasa gutacha mugondo kubwo mwana ko gutacharia no bwata mwana ebindi bibere bikogendera myaka irenga ukumana kumukumana naye ukumana no rukumana kero ntayo isika ngochande nanya kwe guchirigoti no mukungu goikaro ndaina lere bakumana igoro iki gose omwana gago chokrosi gose gento gego gose kana bali bagosari no jingini kwa emoinari eronya kumana gocha tena ni mugosari mbore bintu byane bona timanya muchando no rugi iko lakini ndo manyite omwana yekere itabete ngoni anti yane iko karango maana mukaro mwana takonyara kurukanti gosaigo kiron timanya nkia kaire kagera kamuro osura nyora anti nire nero yanti nire nyamote tiandiga lakini itabuliti umwana yire kina be moteti madara bakwe moti abara nyori yanti yire kini yamoteti yandiga hano ina roto bolete umwana nabanyita bayiri ba icyanti cha taba maeti unakobera ntu kurutua sisi kanite lakini abara bete mate ba mwana bakumanyanga uri anti yane unango kero mbaba ngocha bara lakini rende njitindi gotoko anye bago barango barora bali tutakwanira na rende ndiri gukwanira asante machomurigereria hari swanire nkuburia ante gitama chibu mwana o grade 4 lero maeta abana bangainire mwana lero jakire go teba ta o jakire gukwana lero nande bagukwana biswahili neba ni kenyoro mari ngo tarande ga nyori mwana bisinini mbikwani habari yenu inaniambia mzuri pamanyete Kiswahili mwana o grade 4 omaete mwana agakuru play group keraru play group
also a PP1 PP2 o graduate grade 1 grade 2 grade 3 grade 4 yari gutuka ni miaka iri yaito twari gujakira nursery ine miaka 7 nursery standard 1 2 3 4 5 6 igo bono omwana ori grade 4 nyene ngakieri ganga bona are yani tote ganga are bono standard 6 that time because ine miaka 7 igo to konte ingo mwana ori grade agyo mwana ori grade 4 Mundo manene. Mundo manene. Onye no ori ubwatire koboko. Ere na bago sinkumanya. Nabara sinkumanya omuntu kumwira. Ori. Amarita nikukuru. Nguru kuchose mama. Aine sokuru yo mwana oyo. Oyo no mojo kora no yo mwana yasirete. Omwana o grade 4 nabe bari mukuru ko muntu mungao ngao yo nanti ya. Ya takoba. Ya. Takoba. Na kioroje ngane yera je bon. Omwana oyo ni gamanyite omuntu mwirete ori kumuruka. Omurangire tigiro. Ori anti yaye. Bono omwana oyo akamenya kwira omwana oyo. Nande bono dinjiti gukwana marietho no ende sokoro yane kana mwante kwana marietho magochaka ko magombore Chaka na marietho asa marietho nguru kwa Jose Mumanya chuba bono enka yane na Masike West oro sub location ya maji sub county omwana ono yaro omwana bo mutoko yane orwete nga Jumatata kaende sukuru ekara sukuru nona arenga Jumatatu ngatorecha tukagende no mwana yo mutoko rakatorecha tukaire turubali nere echa yaye kachorwe turubali tukachora tukakora tukaja ngachaga ngabera ororo mpaka bukaira nona arenga wono egaika magoro banjinga swa nyumba timanyiti kendo kagenderete nga mwana tajite ku school wono ngocha konyoranga mambikingo boka na iricho Jumata na ngocha konyoranga omutokoro yo kumyoka go Jumata ali njira bukeka ngaki giro tajita ngobori giro ngakimo batanga giro tajita ogo de bifeni omwana one giro tajita ke konyarinde gati omwana mbi agoja kana ni kiaba omwana ariko akobora moja kata bono mambinga Jumaina mambinga omwana tajiteka wono nanjinga sinu komanyanga kurweri mara koba omwana oyo muna asirete nkibata ariko bara kota bato eriogi lyaku ngaki omwana okorireki osirire wono jenga bwate igente kituka rambo bekere tukagenda bake skulu tukajakire skulu tukaike skulu omwalimu omwana karangiri kwa gacha karangiri abana bali bali ngino omwana oyo ekarba barangiria tukaisara sororo abana bali bakasoka kwereza omwalimu okoboria akaboria abachokora babane bakakora ekarba bakora bakakana babwati bairi iga nasi akana bana bairi bakortiki mbaria no binera kateba mbayo tukatika ngente kisiko abana bali bakaborirwa omwana oyo ngakimurwete kwa moga etutimbogete guchimata iga inkaka kache bitabu ororo tukagenda lakini tutaragenda abaswati babaringe babira abachite bakatenaria somote abaswati abarimu baba manya n'abana bambachiti ko bamanya lakini bawe kugenda nandi musora bakanyora abaswati abo bakorteki bachira ari somo muro geto kursita okonia ebintu ono ati nino wana abana bakuba gochikugure keki bachite kugura bakanyora muswati ona akorteki oinya kuira mwana bo nyakuira mwana bakanyona na ati ninaga diri bamonyoro oti ninororo bakakore kwerende omwana oyo bano muswati akarangiri giro numate jirantia omwana yakatebe omwana akamakwira na uyo kugure keki akabakuburi giro uyo kurangiria anti ngai no maite jirantia no mumaite giro akamotebi na yeni mumanyite wano mwana uri akaishanekanera kusika ishanekitinga kare anti yaye mbijari njetindi okoraki abakatiganira abu giro akagenda ekeragenda yani mwana yakagenda erakagenda kubwai omwana naro omumura omenyete sobo abubongina rome musora nenda akagenda yani ujorere mishiso kerona bawika mwabuka aka musukuru yaye akarwa akaja okonyora mwana ino bari no muswati uyu omwana uyu guchikomurigereri okonyora ngake uyu ngo bari kom ero mwana yakaira nga ingina mama omwabo bono liaira nga mama abara akamutiga lakini mwana yakamaki muswati uyu chianga etuki naminete na ikarikire sukuru nerikire sukuru muna bakesini muna bwatesini mwana uyu na tukanyora obusaidi kurobusaidi na kindu cyo mwana uyu rendete muntu tari ogarwete muna
ukuruta ense ukamete ng'omwana ona agakorete ki ngosoma akara okurugiro ikang'ende kumorusio tukaisaneka intu bono tukarua tugacha bono egento nkero nagotebi nasi omwocho koro yone kwangenda kwamberera aria esukuru esa mwana oyo agosoma ekero bagoseriwu kwamanya mochandoki okorete ki oro bono nasi aganti ngoenda ndo bono ndora ng'a onye nasi ngoenda ari nkuru omochakano kanga abana bamba oyo omomura namomanyete kanga akane ng'a oyo tari ori bare komo tari mama omwabo kango bono omwana one gosekera kende ori gocha gokonya bono ogosaba kwane inche ngosaba omwana ochirire koruga oyo ore obwana bwa omochokoro one igo ngosaba ng'a eserekari etokonye onye rende bamutansuru tori na barabuchire emete igoro gachi totengerete chiatokuba abana kuba esukuru chiagera ari sesiboti eserikari etokonye togeri ekiagereire nkenya tore nturagenda emepaka etosiekene tosikere emepaka etosa koturigeria abana baito ekiagera inkenya bakoibuga bono nkogosaba kwane chira buna agotenge eserikari etokonye omwana oyo aretwa naanti oyo omoirete atomoretere intwe onye tobwatete eni yaya totena ki yaya gose natagete koramoira ndore buna mogokora gaki ing'aise gwatigete tomoe ntori bakong'u nabo toko ekenyoro kengeri getabe getaru nabo tokomoa anti oyi egento eke kiaratobore kiniatoretera omwana oyo ore buya omwana oria nere tobwate ka naende nere eriso riaito bono togochi komorigeria tonyota iyo twakumina nkekone kie igo bono naikire buna agosaba eserekari ayane nabaikirete iga abwo etobwatisi iga torochi ng'a omwana oyo omobisaga are gati yaino ekiagera nare omonto orwete nairobi ng'a kiagokora amanya omwana akoruguguro ng'aiya agochi komanyera ng'aiya agochi komanyera omwana oyo korwa agachete ensa ng'ina agachete ensa akamwana gasinini gakinire twatabereiri nonye esukuru ekare gosunyuka kogenda komanya lakini asa kagenda kaira namo na ebinde mbirabiachaki nabiro bono tondagete ng'a nabiro bibucha kocha nabiro birusiku biibu bono egento ngosaba ng'a tokonye gaki omonto oyo ore ensa ochakire obiasara tokomonyora arindi kwenda ege mugaso igoro akore ki atoke ense yaye ase arwete korwa nabo omokungu oyo atoke ense yaye ng'aki obuya bwao agenda gochia abwo kaija tokora abana abake ase amariete ankore kwesta mora gwakakore ku Paulo Mugusu orwa obonyo omwana oyo osirete inche ni anti yaye igo narenge nka ntimugete iga chinsa chia marogoba iga rituko ria Jumatatu nkonyora ngwakirwa esimi ng'a omwana giro gachiete esukuru na mama omwabo gachiete esukuru gaki tairanete iga nteti na omwana osirire bono ekero ntebi na omwana osirire nkarengereria aye omwana agosa omobeke ekeboko pengine omwana osoka otwara chimbao ogenda botuko chinsa chiane chia marogoba iga 11:00 12:00 igaika botuko mambia yaye ngaki esimi nkobori ng'aki naki bono gwanteti na omwana nasirete rituko riarenge ria Jumaine okorwa ororo gontebia ng'a yaya omwana gachiete esukuru gaki emechieso nkamoganya mpaka goika marogoba ngakaga nkoirana are omwana oria tachieti akore gento ki tachieti airane amaene ngacha togonchikana rigia omwana oria akabera bono kuringana na estatement buna tokonyora igo tokoeresiwa ng'a omwana korwa esukuru rogoro omwana agosoma esukuru orogari orogare noo omwana asogete akanyorana na abasubati gete babere abasubati aba bakamokwani bono abasubati aba buna bamokwani omwana oria akamokwani naende akabwata agatirimboka akagenda nyuma ntaraikera ase abasubati abo omwana oyo tari mwana oranyore enchera iga agosokera ofio ofio igo ati asoe gogokwaniwa nakomanya ng'a na anti yaye ore tokomonyora iga aminyoka achake gogokwani ng'a anti naki neba ninche buna nkomonyora goika ng'ende mobwate okoboko mobori giro ng'aki amanye goseka amane gonkwania lakini bosa igo tari mwana mwangaраru onerete kominyokera monto ofio ofio igo bono ekero tokoereswa na abana aba barenge amo na omwana oyo igo bagoteba ng'a abasubati aba barenge babere ase geita gia esukuru abasubati aba bakamanya korwa bakarangeria omwana bakomoboria ng'a giro tori gotokwani ng'a ntwe na anti yago giro oria akabakwania omwana oria anerete gosmairi igo obakwani goseka agaseka iga naende agatirimboka akagenderera na esabari yaye kogenda ase esukuru ya mosore ase bare koenda chisports bono sports inwe aberete bono omosani oye nere rende bare na giro oywo bakoimoka ng'a na amache bagochia konywa nonde nabo baigete se baigete bakanyora omusubati oyo oyomo bose aba barenge rogoro high school bakamonyora ororo bono omusubati okomanya korangeria giro ng'a giro aye irana gocha tiga kogenda gochia abwo ng'a omwarimu ngogoita are omusubati oyo ano arangereti giro nekorete ng'a na anti yaye okorusia ebesa okogorera omwana oyo ice cream giro oria okoria ice cream oyo omosani oyo ere okobwata okomotiga okorora rende giro ogachire ase anti yaye tiga nkore gento ki tiga ng'ende bono omusubati oyo buna agorete giro oyo ice cream na omwana oria bagatigana nere agakora gento ki akagenda bono omwana onde naro nere omong'ago ere bono rende soa mama omwabo ere iga abwo esukuru lakini ere mosora lakini sobe ere rogoro iga
nero onyorete giro bari no musubati uyo bono era akabarigereria iga ndakabona ki ogiro uyo labda uyo mamu mwabo bari nere bagakari gosoka nere ninka bagakora kintu ninka bagochi bumbe uyo taringe mamu mwabo omwana uyu bono omwana uyu nabatoborete igo bono buna enchanti yaye eng'ichanete omwana oyo nachete baka rituko ria jumapili mwane amaene tokabuta na omwana oria iga omwana oria togakorana nere chisa chia amarogoba agatirimboka bono gonkwebori korumeyana omwana nokwairi achete kong'akera gaki igo togosaba eserekari gaki tokonye twarigirie omwana oyo oborire ekero nchichete baka enkeye buna mwatang'ana koigwa omwana oyo obiri oyo ore tata omwabo omwana aeresa bwamatembori buya ase enkeye mbabete obiri na omwana entakana obete agatigwa na ise na ng'ina agatigwa na abana babere abagatigwa omwabo abana babere bono abana aba babere bakineire obogima obokong'u ase efamiri eye mpaka goikera yaikeire omwana oyo obiri oretire omusubati bono omusubati oyo buna achobera abwo amatembo gachi koba enkeye pi bono mpaka goikera buna omwana oyo asirete ninchichete mpaka ase enkeye nkobora ng'ana ki oyo ng'a nere nyogokoro oyo nere anti yago nere anko yago batire iga baboriri ng'a neri kero kende baerese barabwo kende bagonte yaya abwo mbarakora gento mbaraoroka nkobabori ng'aki ng'a yaya mbaraoroka pi buna abanto bande bachire iga lakini barabwo mbarakora ki mbaracha inche ngasamba amanyinga nkobabori nkai aba bare erigara na barabwo ng'ende mbabori gose barabwo mbanyare komanya nti oyo omwana oyo onyarete gotoura omwana amaene nkatebiwa ng'a no bare echae ime bagotora echae nkatebe gekoba kebe ngotirimboka bakoba ng'itere echae ime ase sababu nchirete iyo ring'ana rirabe iga rikong'u nebe emochandere nebe obokong'u bore abanto ngochi bare banchana ekera kia emechando reba twetanete lakini ekero eng'ana yabeire abanto ngocha toramo twabora ninki giakora gento ninki kiaba ekagera nkameki ngatirimboka paka mogondo echae ime kingoika echae ime nkabakwani aro nkaigwa nobwa bwanso lakini nkabakwani bagoitaba nkobori omong'ina nomorire echae mogotora ring'ana eriri omwana aborete korunka riro rimoririgerereti imoriroche ng'antu intu ngitokorirorera onye omusubati oyo tachete iga atotebi namochando kiore na omwana osirire ochiete agatunya abanto eria eye engima korwa obonye engima akayetunya iga egachaga omochio na egaichora inche mbacheti bakore gento ki bantebi korwa nkotebi omong'ina iga omong'ina ekero rigwa riakobetire tokonyara kounyora ng'a nkwenda kwaringa otunya abanto omusubati oyo gasitoeti nere ng'ana ki omwana oye taiyo agasitoka korume yaye akaminyoka ogochi korigia omwana nonye neamate yonsi yachete tari iga achiete koyetunya iga baigwete ng'ana ki nasi naminyoka gochia gochi korigia omwana ninki kiabeire na omwana omosireiri ekagera na barabwo bono abande barenge etundubari abande barenge goeta para ekero babwatwa na omoichano na ering'ana eri ekagera bakaminyoka gocha omosiki bwa obiri na nasi gocha kobabori ninki giakora gento ki ninki kiaba nkarwa nkababori inse achi nyomba echi echisinyaine emechie nere eri moino iga ari iga naga nkarwa nkababori inse agaki nanse arende onye erie yabwo obonye moino engima yaimoka yachaga inu nse arende nonye obwamate bwarenge obo bomong'ina ng'ina koro mwaye eri nse ari nabo esinyaine nsa nkware kobori ng'a ninki kiabeire erigero otebigwa amaene omong'ina oria akarwa akang'iraneria ng'a tinkonyara egekogera omwana oywo tindochi ng'ana kibang'irete tindochi naki bang'irete pi nkarwa ororo nkabori na omoranyene bono oywo ore ise moke abana aba nkomobori choswa naye omong'ina omorabwo enkeye naye otigarete iga bono naki togokora ring'ana eri riaikire riatobetire naki bono togokora ring'ana eri enche rende togokora torigie omwana oyo erigere gose natoke oria akang'iraneria na inche narenge etundubari na inche nabo naigwerete amang'ana aywo lakini bono tindamanya na inche nabo nyaigwete totarangeriwa nkomotebi nore mori korangeriwa gaki eke na egento kiaba naende kero omochando obeire monto tokonyara gochi korangeria egento orarangeria omonto ngeri ng'aki echae nere iga gose ntobwate ekerero ninchuga tokore gento ki torageria kire ki egento orarangereria omonto lakini egento kia omochando buna amakweri gose ogosira kwa omwana oyu togotwara nguru nansa chiokoimoka gochi korigia omonto ng'a ninchuo omochando ombereire unless okure naki kiagerete nore ekero omonto akure ekero omonto akure omonto iga agokura abanto bamanya tari okominyoka ochi gotunya omonto naende ki nakwereirwe na omosacha gose nakwereirwe na omokungu igo ogokura abanto bacha bamana korora mochando ki okorete gento ki mochando kiore ase ebombe eywo bono ekero nagenderera kobagochia aria mogondo iga eng'ana ya omoerio omong'ina oria ang'iranerete iga kende otebie omwana oyu abana abwo kende obatebie abanto bari batunyete eri eri engima babatunye bache gocha lakini baronge gocha esaidi eye ya moina erigara tomenye korora ng'aki tokobwatia egento ekio korwa nkomoboria omong'ina omusubati oria obande buna esansita taria akorera achandegete amaene nanyare koimoka ache gotunya abanto akobaretere mpaka akobabekire gocha esaidi ya mwao erigara ache gokweresana naki omwana asirete omong'ina oria agantegia ache genda igo buna nagotebi genda igo buna nagotebi abwo mogondo omoibori nagete esimi ogonte inte tong'irere abaibori abwo esimi nkwane na barabwo ekero esimi eria yakire nkabaga aria mogondo omong'ina oyo bono omoibori korwa aria ekero agete esimi akoboria omong'ina oyo mogondo ng'a omong'ina kotaye ng'ina banto ng'a bono aye ekero ore ng'ina banto gaki emochando oyo oikire koba mwao emechie yonsi ase yabeta nebwate ebitina
nkiaya step kikwa imokiri omong'inori akamane kwira neri ng'anche bono ndoche yo tagete gocha kongambira banda bari mbankore ti muntu nande bono tinkunyara kubwati ng'aneri ntarangeiri gaswa ko ing'onyaga abo goteba no mong'ino yo motebiri bo nkomate yo mong'inori taragotebi bobe lakini mong'inori onde oyo bono wakitisi myagorora komate yo mong'ina gotakegente kegendira ini goikamo basobwamo erigera nona amasabo togosaba nari nyasara ugutora asobwamo goso mwana ona akore gento so mwana ona atuki mong'inori tachi koiraneri kende akatigarore nobororo no mumuranye no yore bona anko yaya abana aba akakorera ogontebi na omwana oyu obiri tikachunguse buyamanye ng'ani ng'agoserete ori komoura omwana nkaira na nkamuboriga tari mang'ana ase amagosa naro tari mang'ana okogosa nankoro lakini igosoki ndagokorere buna omonto bakochi goikereria omwana one obororo ring'ana eri rigatigara ime yane rigonchanda genkwenda tokomobori ng'a igosoki omonto aragokorere ribe pi bakari make sure omoura omwana kware kogenda omoitere buya kare ndonye nero okogoserete gote nero kware gochikara face to face nane ki amagoso obwate namabi tari mang'ana ekerang'irane rigo ngaichana nkarwe chae imendo nobororo ngocha nkonyora abana bano bare nyumba ngobaeresa yaye iguri boti bina yabeire lakini bono ring'ana eri riansinyire nande riambereire no gokumia okonene nkaronga ichana tokabuta buga bono nabo tosangaete twatemire komotangasa ase obweng'e twatemire kurigia omwana giro no omwana ng'ina abwate bweka nera agotometinga nera agotomakerekemo nera obotamero bwaye gaki gotokorera gaki tokorera ng'eserikari tokonye nonye inche nkorera ande gaki omwana giro nere mbwate okoruga esierio nkwani antinaki na anting'aki namotegire one nsabuseri none ebinto nsabuseri bono gong'ichanete nkumeti gaki eserikari etebwati sina nyasaye ore igoranje gaki omwana atoke naraina bwate nkorukurusire bina oyo osirete n'omwana bwa omochokoro one imbwate omoichano omonene buna omwana oyo asirete enarenge gotora echaye nkanyora omochokoro oyo one ogweta ogontebi gaki mwana tachete komobori mwana tachete nasi gaki tachete nkobori naki ngotiga bono gotora echaye gaki nasi nkobwati akamana gontebi gaki kararemereria otora echaye gokora omanya gokora ki omana kombwati gakora gotora echaye nkabwati rende tokagenda goka esukuru togoika esukuru nari tokonyora omwarimu aretire omwana oiba arenge nere bachire na ebitabu ogoteba ng'aki omwana ori bono tiga aba amaereso omwana ori okong'ea gotoeresa gaki inche mbwate omoichano omonene gwetera omwana oyo asirete gaki mama omwabo gaki abana babatigete abake gaki buna bakinire iga gaki oyo kabisa to omwana gaki omonene one gaki tigatwa gaki omwana gaki timbwati amange gaki samari etangori kureba kanyansarura maruga munante nene iga inche nyansarura akamwana kamwabo omwana oyo iga akakara kasini sana akasini nkari agakorwa esukuru eyoro gari gaikaga naki omosubati oyo yatare goikaga gente getanga nieke nino moire rinda siri tukoria chimatatu ali kogenda gochie esukuru urire kogenda njera kogenda netuomerente n'omwana oinjera rero kare koragere njera ko okoende esukuru ore bweka agaike esukuru ritugeria ngia chimatatu chisibati nchiare ngororo gochimosura sukuru agasoma n'orugari kabaye kuri bakabacheka abande bagenda era akagenda nabwate omusani oyo ocharisi matari kamwana kwa kare agache kuru gacharisi otora akanda kare agache kuru kanyabuto bwontiri akamura abasibadi abo oyo minete esikati emwamune egesiba okere igamune kerebye gekiane akamukwani omoiseke era egaro omoiseke minete chinjerere akamukwani kiro no manyete kiro agateba agasaga na akaiga ka chikoro kontiri aka tora akamu kiro nakyo goitabai oyo nanti ya maene nanti ya oyo nanti ya akamantora agenda turagache bitabu pakagenda no mwana oyo pakabwo mugako oyo tora pakagache bitabu pakamanya kogatabo geka pakachikosokia njera nekari uchimata pakaike school pakanakorona abana bakora amachiasa baka injari kabaria pakagenda sumusacha osobo okorosi kangumu akanyaka mwana kakanyaruka nakamura kangocha kakari kurubongina rome pakanyora bono nenkangumu bakogora omwana oyo mwana oyo kangumu girori omukunguri akamanya konyora ndu mukunguri barororo gari nandu gocha ase girori okomobori girori inchugocha kusenje nanti yawe omwana uri anakamori girori kakia mena oyo nanti yawe nchabono nagutigire
akamwaka ngumu eria agora nori akamwa sibirini eyo gose na sikirini eyo mwana bakagenda se kanisa ere sidie bakagenda bakaranse se mete omwana ori anda akairana segeti nande bono gagocha korona ki imbakorana na anti ya akanyora akabarora bagotirimuka se kanisa ere ya sidie pale omubwatete bono koboko bagotirimuka nabo bagendete igo nande sukuru chisibadi igo bakorete saa 10:30 abarimu bakarigeria abana bonsi ibi saa 10:30 abana bonsi bagakora ki bakabora era ndi eri omwana ina achiete kera arenge kera sisatu na kya korta ga ki ona mnaru mukungu gamanye kuba nande nyone no kamubwate anye moise ko no kamubwate omuntu bajite ko magaro moiseke tari mungina igaro moiseke omoiseke omumwamu gaki omoiseke onyenga bwato omoiseke nje nyanza ro omumwamu kabwato omwana tiganje abwato ko omwana oyaje mwana yare bwo basemerie kenyoleke je no mate tabgati namuna yaya ngirire bitume kiro nento motori lakini umenye kyo chako nje nabaga ngwanda tete mwana uitabwati namuna rago kwani naki na yora mate naki kiro go gweta akusimaili libo sai mukungu tayo tabwati omoise ko kabwate boye obwate mechando abana babakine ire mechando lakini mumate mechando mechando nera bantu bagukina lakini abana basumire mechando mekong omwana mumura agakinero obutaka moise ko yojiro bwate ire ntakane ekoboko bakinere to botakane bakamuna bamenyete iga okomenya kwabo boni gamnante neineiga abo bwato gosukume kokokon mukungu tayo ra tebenga inga tuleme muna twaja go no mwana yo turange omanyete rero na bana mambi ninche aserikali yani go bono negwete gakekerere ke konya bana bo mwana no bwo kosemerio konene egera sakarega amanyete na giro na kare no mwana omwa asakare iga tole chako bubaga mapema mbuya na igwete bono ryogi eria tokonyera omwana nero ryo kumagere chikura nande mambi aire aiga kwirende aiga amasige gwesi eskuru eyera orugari nare gosoma orugari enaigu ngago barenga abakungu babiri no barenge babere aya lakini eskuru agatoko mukungu oyomo ari saji koirerwa agatoko moiseke bono oroyomo igona bera nyarekane nga oyo kabere garo muiri akamwana akakamanyete akaiga kamanyete go kamanyete omoiseke ekiare no moiseke dando moiseko nero jete ko mobera kamatebia nje nanti omwana oyo bona abana abakonya kubomina oyo nanti yao nanti ya igasaba babere omwana oyo gamanyete omoisekoria omoisekoyo igona bera abo moiseko nero kamuirete akamwereria omuswati oyo nde abo chabo no ntomanyete lakini abana ababoka bagateba omonto omoirete no moisekoro mumwamo minete esikati mpraki netisa dire mune kona ekede karebye kianega iga etisa tiga nababegetere etisa tijere igo mpaka nyone mbono igamno tutenene igi mwana ebya kamonga karia kamonga jite sobo nkaro gatigarete iga gatenga bantu basakurangeri ubansi paka nchoro uyu paka majore igo bono mwana oyo igo bamanyeti omondo uyu sokarweta onya ukarweta tiganjaru mwana abana babo ngimuta agoteberi omugambi arangerie barasa bono ndundo gotebia omugambi kare nensemo yaye agokora omugambi namaete ensemo yaye agokora oroti ninji kogotena ki rege gotieye iga gasikoro mutera bate koro tukia yakorere emeremo omugambi orabeke koro tukia yabeke daki ebarasa mambi bono botuko igotogende barasa Moncho morigereria of Song of Vibes igoro mwigwete story twarenge neria kurinya bworoba asomo murabwe kenyurore 27 years atamete no mwana 13 years from the village lero igotore chinseme chiga cha musora abako yerokaigo orogare school nerabwe kurugare orogare technical training college orogare secondary nsabu no otore ekera gwatekerere story gendongere tokoroka assumptions you make no muntu. Number 1, aba muraba oyentakana oigwete nko bari threatened kuruchimba gonga kanto gokorere gento no muntu komo threaten na abantu amanyite. In assumption number 1. Assumption number 2, abasubadi abarenge babire barorekanite aiga mosora na yani orogarensa bakarekana babire, lakini omusubati uchiete kuyo mwana ali semichezo oyomo. There is a possibility omusubati oyomo no mugori oyonde no yonka inyaruka yanka emanyite bako mwana eliete kumurangeri gulo
ng'aki ogenderete emomaete bakerieta oino omonto ga monto takuru nairo kaka bunanje bono gaki nkuru marani nkari kuru busongo ingomanyete manda arangiririeta ano timomanyete mbono tuomeranire bana bari kinyora timamanyiti tingunyara kurangiri mwana rieta onye na kumomera mumanye naende torosi obosani nere abana barero babera abang'aini omwana o grade 4 nenyaroka enene ekogenda etinga ekogenda ruchi oino omonto otang'aine ng'oyo ne anti yayo mong'aine ng'o ne anti yayo mobwati onye tana komorora naende onye tana gotebu ng'aki igolo oyo ne anti yayo igo obokene mborororo tiga eserikari ebwatere ring'ana erikoboko echunguse chianti chia omwana oyo korunka chiri kigu chionsi pi tomanye ng'aki omosubati obwate ekerebi motobu ning'o omosubati obegete esigati emwamo ning'o omosubati oyo buna akororekana eyagera abana abo mbamomanyete ning'o ebarase erangeri gwaiga nomochifu abanto barangeriwe nonye location engima barangeriwe egeti nonye na iga abwo orogare esukuru baikaranse abana bari batebu ng'aki buna abanto abaete mokorangeri abasubati boka kiagera tari basacha abanto babeke chiraini abasubati mbaiseke babeke chiraini omwana atebu ng'aki bono chaka korwa yenda aye tara toretera omonto oyi kwaro choka ndigo wirete omwana mogocha gostuka manyore ng'ane nyaruka yekenyoroga ekobaunchia lakini omoikano orochakire gocha gusii ekiagere ne story ya kabere tokora omwana asirete igonchiro tutaraikera omoikano orochakire gusii abana bakare konigwa gusa abana bakare koirwa segete igo abagambi baito andonsi esimu akabeta chi county commissioner na abande bwaterengane yekoboko toyekonye taragenda atambe ekiagera nente tere yachakire komera maretane gurukoro jasika kasungura nyasaye oyi.